Yo friends, pini abangke truck hedi, dumper truck accident det. Mane ladak Dokmoka lo, mane tovar longle kethoi ma hedi. Howraghat pen Dokmoka. Do se ya. Bharat Therapy School do hedi, ladak si pini dumper abang chephar le pet truck. Si non nangtum aphan paklang pono, nangtha. Lake, mane truck abang chephar le phaklo, longle kangduk amat. Chaka abang longle kirun long puri long ma longle kangduklo hedi. Lasi la tovar along lasi chephar le pet. Lake, Dokmoka pen Howraghat laso khela tovar hedi. Mane thang areng hini sedang saja. Bang pada hedi. Thang unjur ta bukit ah. Mobil di voice set ya, friends. সব মোবিল গিরি আছে। Oh. Ini mobil besi. Ano heavy gari chephar le phaklo. Rasta kiba hoye. Iya. Loading pen lo, la longle, la longle test krep rap phit ya. Okay. Dumper gari. Phar phit. Ini dak. Long lagi mobil. নাই, নাই, সোমাই গ'ল, সোমাই গ'ল। Oho. Daksi longle kirun puri lok ya. Majang chok. Kalau friends tadi. Lasi nanglitum aphan pini nanglitum aphan lapuson a video si bonda pon rong hedi. Lasi nanglitum hedi kadokave ta la neli channel along si kimi lang te channel abang te neli pin pen nang subscribe dun vek tha lapen nang follow dun vek tha.